wabarakatuh. Assalamualaikum. Uroe nyoe kamoe na bak lam saboh mall inoe di Kanada, termasuk mall paling rayeuk. Na kuah pliek, na kuah pliek. Inoe. Kamoe pajoh kuah pliek inoe lam mall. Kuah pliek. Nyoe dong puna nyoe. Boh pana, boh ciwieng, boh trueng, boh udeueng bacut, boh reuteuek, ôn peuték, nyang trok bak reubong kala na, nyang hana berarti boh meulieng mereka nyang hana. Ya. Jadi, nyang keunyoe inoe, susah geutanyoe bacut inoe, tajak barang kaho nyang bu payah taba dari rumoh. Ban sabab inoe, nyoe mandum makanan nyang jeuet tapajoh inoe, keuboh gantang sagai meusti taneuk bloe lam mall. Keuboh gantang sagai nyang jeuet tapajoh, kan ka han droe teuh tanyoe. Jadi, nyang keunan kuah pliek ka itamong lam mall paleng rayeuk inoe di Kanada. Ya, kuah pliek. Seumangat. Ya. Nyang keunan kendala inoe tanyoe inoe di Kanada. Makanan han jeuet tamita pat-pat nyang rageuen nyang galak geutanyoe, sabab mandum inoe berarti Jepang, Cina, Vietnam. Ya, lagèe nyan. Jadi, bah lôn lheueh bacut suasana mall. Ya, apa ibu negara dengan baju? Ya, nampak. Ya, kuah pliek. Ya, meutalô blah deh. Kata Vietnam. A&W. Ini termasuk mall paling rayeuk inoe di Kanada untuk outlet. Nan Jepang ideh. Si antro dah juga hana ta, meunyoe hana tapajoh bu. Nyang keunan kendala inoe udép inoe Kanada, mangat na meurasakan. Kiban na keueng, na keueng. Kuah pliek, trok bak jagong, trok bak jagong, ubeut-ubeut na. Gai pai, jih putra Thailand, ya KFC. Kon bu sapeue kon. Nyang keunan kuah pliek ka itamong lam mall Kanada. Beuh. Cuma taba keudroe, nanti bèk salah-salah. Taba keudroe. Ha, teubeuet nyoe ka musém leupie, ya. Seubeuna jih. Seubeuna jih. Meunyoe musém teuk mangat, jeuet tajak bak taman laju. Pajoh bak taman nyoe ka na leupie luwa keuh. Pajoh bak mall. Oke, jeuet nyoe meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekilas info dari Kanada. Nyan, bèk tuwoe neu-subscribe, neu-like, nyan neu-share. Agar video-video baru lom. Oke, assalamualaikum.